Hai Besti, kembali lagi bersama Mingka. Seperti biasanya kita akan membahas idola kesayangan kita. Seperti apa berita lengkapnya? Yuk kita tonton video ini sampai selesai. Hai Besti, kali ini ada berita dari hampa Abang Aziz tanpa istri. Abang Aziz jalani hari tanpa istri dulu. Pada hari ini nampak terlihat putri yang sudah sampai di Jogja. Putri yang terlihat bersama Ical dan juga sang adik. Di sini nampak putri yang saat tiba di Sorot, di mana putri mengatakan suaminya ditinggal dulu. Sambil lari seperti anak-anak yang gemas. Sementara di sisi lain nampak Abang Aziz yang terlihat. Abang Aziz yang sedang disibukkan di kebunnya. Di sini nampak Abang Aziz yang live saat di mobil perjalanan ke kebun. Abang Aziz yang nampak hampa tanpa istri. Seperti terlihat Abang Aziz makan kapurung. Sementara belum makan makanan istri dulu. Demi sang istri bahagia Abang Aziz yang selalu happy. Iya. Yang ditangkapi polisi 40 orang tuh nah. Di sini nih langsung turun bersenjata lah sepanjang itu. Oma aku lagi remaja itu langsung lari aku takutnya kowe. Tapi Om tahu di sini rumah ini. Tahu? Udah ada itu. Iya, jadi dulu waktu kecil seringnya pengen ke sini nih. Udah ada di pasar malam lang Kamis tinggi rame nih. Dulu boy. Siapa itu? Ya tante. Itu kan. Ya ke belakang sini nah. Ini sudah pokoknya bapak paman-paman tuh di sini semua. Iya. Aziz di situ waktu bayi masih kesian. Dulu kan rumah kayak ini kan tinggi. Iya. Ya kalau boy. Tak ini jalanan yang sekarang bertinggi nih. Jalanan tinggi. Iya. Tinggi dulu. Timbunan-timbunan. Aziz setiap ke Dondang tuh nyebrangnya kan lewat situ tuh. Ya nyebrangnya lewat situ. Pelabuhan. Di mana tante? Oh. Di situ. Di sana. Oh Manu aja Om Farel aja masuk lah. Bawa anunya itu. Wah susah gak usah. Om Farel aja angkut. Berarti rapatkan aja mobil. Iya mantor. Iya berarti. Sering memang orang itu bikin kepukul. Ya sudah. Om aja Om Farel aja tanyain Om Farel berapa. Bentar aku rapatkan dikit. Dia enggak mengganggu jalan. Itulah tadi update berita dari idola kesayangan kita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.